Инг башлапгъы, 1929-нчу йылда тувгъан биринчи авлети, улан яшы, Атилла деп ат да къоюлгъан, узакъ яшамай, бир йылдан гечинди. Оьзюню биринчи авлети Атиллагъа бакъгъан артсыз-алсыз сюювюнден гюч алып, дюньядан гетген биринчи улан яшына багъышлап, оьзю къолу булан язып, яшны суратын да салып, эпистолярный жанрда китапча гьазирлей. 1930-нчу йылда ол Москвада Гюнтувуш халкъланы институтуну аспирантурасына тюше. Ону битдирген сонг, Алимпаша Магьачкъалада Дагъыстанны илму ахтарув институтунда илму къуллукъчу болуп чалыша. Шо йылларда ол халкъ авуз яратывчулугъуну асарларын жыйывда кёп иш эте. Билимге бек гьасирет адам болгъан. Билим алагъандан къайры, тюрлю-тюрлю бу педагогик курсланы битип, педуниверситет битип, бизин педуниверситет Баку дегенге тюшюп. Артда да шо оьзю жыйгъан, оьзю билимге гьасиретлигин зат этген заманда, юртгъа къайтгъанда, каникулланы заманында яшлагъа жыйып, олагъа курслар охуп, билим берип, шо кюйде къаст эте болгъан. Фольклорну жыймакъ, ону уьстюнде ишлемек ва оьзюню яратывчулугъунда ондан, халкъны битмейген хазнасындан пайдаланмакъ ишде де Алимпаша къумукъ адабиятда биринчи ерни тута. Ол бырынгъы йырланы, аталар сёзлерин ва айтывланы, ёммакъланы, чечеген ёммакъланы жыйгъан. Салаватовну асарлары барысы да, мен англагъан кюйде, къумукъ фольклоргъа таянгъан. Къумукъ фольклор, гьали Айгъази оьзю де къумукъланы белгили йыры, айтылгъан йыры Айгъази. Огъар кюрчюленип язылгъан драма асар. Амма о ончакъы да гючлю ишленген чи, онча огъар тюрлю-тюрлю келпетлени бир-бирине тийип, арив гелтирип, сагьнагъа берип болгъан о. Бугюнде де гьали нече аслудан аслулар геле, наслулар. Барысы муна гьали газетлерде. Гьали ачып къарасанг, Айгъази учун баракалла. Адамлар язып газетлеге бере. Муна толгъан бизин Айгъазини, Къызыл партизанлар, Къарачач. Къарачачны гьали салгъанбыз бирдагъы керен. 1920-нчы, 30-нчу йылларда атлары арагъа чыкъгъан белгили шаирлени шиъруларын, асарларын жыйып, 1940-нчы йылда «Чечеклер» деген китапны басмадан чыгъаргъан. Бу китап къумукъланы биринчи антологиясы. Шо къумукъ адабият учун ва гьатта савлай адабият учун да бек уллу къыйматлы булангъы материал. Онда йырлар, къазакъ йырлар, сарынлар, такъмакълар, халкъны айтывлары, аталар сёзлери ва башгъалары къуршалгъан ва къумукъ адабиятда биринчи керен шолай уллу оьлчевде чыгъарылгъан. Булай Алимпаша Салаватов шаир гьисапда да бек пагьмулу шаир. Сонг ону аслу, аслам этген заты, озокъда, фольклорну, адабиятны ахтарып, къазакъны ахтарып, сонг фольклорну жыйып, ону ахтарып, о гьакъда «Чечеклер» деген китапда ону макъалалары бар, фольклоргъа байлавлу да, йырчы къазакъгъа байлавлу да. Тек адабиятгъа этген аслу къошуму ону драматургиягъа байлавлу. Ону кёп затлары бар чыкъмагъан, печатдан, издательстводан чыкъмагъан. Шоланы барысы, шолай затланы барын да чыгъарма герек гьали. О «Чечеклерни» чыгъармагъа кёп къуллукъ этген алдагъы йыллар. О бизин «Чечеклер», шо китап бизин байлыгъыбыз, шо бизин литератураны халкъ билген шондан табакъ. Мен гиччи заманда охугъанман. Может, магъа охугъан буса да ярай. Тек эсимде бар, шолай китап бар эди, мен де къарагъанман шогъар. Драматургияны тармагъында Алимпаша Салаватов инг уллу оьрлюкге етише. Халкъгъа къуллукъ этип, гьаман да ону ругьландырып яшайгъан бир чебер асарны яратмакъ да язывчу учун уллу насип. Алимпаша Салаватов буса оьзюню къысгъа оьмюрюню ичинде, шиъруларын айтмагъанда, уьч уллу драма асарны яратмагъа бажаргъан. «Къызыл партизанлар», «Айгъази», «Къарачач» деген шо драма асарлагъа къумукъ къаравчу уллу иштагьлыкъ булан къарай. 1931-нчи, 32-нчи йыллардан башлап бютюнлей драматургияны фронтуна гёчген Алимпаша бу фронтдагъы биринчи абатны, 1933-нчю йылда бютюн Дагъыстанны конкурсунда биринчи савгъатны алгъан «Къызыл партизанлар» деген пьесасы булан башланды. Уьч-дёрт биринчи лап оьзюню къолу чыкъды мунда, къолу тийген асарларын этген, оьзю къолу булан, къол язывлары. артда билинип къалды о. Я, шу ким экен дегенде, Салаватов деп къолду салып, я, бу чу Алимпаша Салаватовну къол язывлары болгъан деп, о уллу яхшылыкъ биз тапгъаныкъ о заманда. Олар биринчи «Къызыл партизанлар» деген язылгъан пьесасыны текстлери, «Къара чач» деген ёмагъы, «Айгъази». Мунда нече йылланы узагъында къумукъ театргъа озокъда насип болду. Алимпаша Салаватовну ондан сонггъу уллу ва къыйматлы иши «Айгъази» деген пьесасы болду. Пьеса 17-нчи юз йылны ахырында ва 18-нчи юз йылны башларында Дагъыстанны загьматчылары оьзлени елкесинде олтургъан ханлагъа, шавхал бийлеге, байлагъа ва оьзге зулмучулагъа къаршы юрютген игит ябушувланы бек тюзюв суратлай. Салаватов оьзюню шо пьесасы учун къумукъ халкъны инг сююмлю йырларындан бириси болгъан «Айгъазини» йырын пайдаландыргъан ва оьзюню алдына салгъан борчуну уьстюнлюк булан тамам этген. 70 йыл салынды, «Айгъазини» алайым, дагъы да къайтайым. 70 йыл салына, артлалды. 70 йыл салынгъан «Айгъази». Гьали 25 йыл битегенде къумукъ театргъа Алимпаша Салаватовну атын бермеге токъташды о замангъы Оьрсоветни президиумуну ёлбашчылары. Къарар да чыгъарып, указына гёре, Алимпаша Салаватовну аты берилди. Гьали бугюнге гелейик, 50 йылдан да артыкъ бола бизин къумукъ театр Салаватовну атын юрютеген. Айгъази, къумагъым. Бу не тавушлардыр мен эшитеген? Сёз гелишмишин якълайгъан батыр Айгъазини тавушу. Айгъази? Бу гёллюкню ери тюгюл, эрликни ери. Не этесиз буланы гьаплатып? Тутугъуз! Юрюгюз, шу ёлда яхшы, шавхал. Не зат дединг? Мени ёлумну къыркъма къарайгъан, сёзюмню токътатма къарайгъан о ким тентекдир? Шавхал, ёлавчу ёлда яхшы. Я, сизин не зат дединг? Бар муну гьав этмеге. Бир Аллагь учун! Бир Аллагь учун! Ярамас, шавхалым, ярамас. Авзунга сарып чыкъмайгъан яшлагъа гёре болма ошамас. Авлия затла, къочай, иликъдирмагъа эди. Шавхал, шавхал, гелегиз сени къолунга. Кимдир, атын сама билемисиз? Билебиз, таныйбыз. Яв чабар Къаммалдан къалгъан улан Айгъази. Сакъ буса табарбыз. Айгъази? Яхшы буса, сонг къарарбыз, Айгъази. Озокъда, магъа насип болду Салаватовну яратывчулугъунда эки спектакльде ойнамагъа. «Айгъазини» мен башлагъаным йырчыдан. Умавну ойнадым, артда гьали Батавну ойнайман. Ну, «Къарачашда» мен, конечно, ойнагъан эдим, биринчи ойнайгъан заманда «Къарачашны». Гьалиден бир 35 йыл алдын Табулдуну ролюн. Надя Мусаева да булан арив экибиз де жагьил заманыбыз йырлай эдик, бийий эдик. Сандыкъдан чыгъып геле эдик экибиз де, шулай сюлюклени йимик болуп, экибиз де арыкъ да болуп, Надя да, мен де. Шондан башланды мени Салаватов булангъы яшавум да, Салаватов булангъы ишим де. Бугюнге ерли юрюлюп тура «Айгъази». «Айгъазини» кёп художниклер этген. Мамонтов этген, Горский этген, Шишканов этген, Бутерброд этген. Где-то артдагъы вариантын мен этгенмен «Айгъазини». Ону да мен ишлегенмен Ислам Казиев булан. Озокъда, биз янгыча бираз алышдырып, болгъан йимик алышдырдыкъ. Бирлер, кёбюсю адамлар гьалиги замангъа гёре салма къаст этдик биз ону. Ошатагъанлар да, ошатмайгъанлар да болма ярай. Тек «Айгъази» бугюнлерде де юрюп тура. «Айгъази» деп о халкъ намусгъа нечик къарама герек, нечик игитли ишлени этме герек, намуслу ишлени этме герек, къутма герек. Шо затланы айта. Халкъгъа арив зат чы да о. Гьали де яшлар шону билме герек. Шо уьч намус адамгъа бар деп шонда салгъан. Кёп арив салгъан, ону арив гёрсетген. Тек бары да намусдан къонакълагъа къарамакъ, зат этмек, къуллукъ этмек, ону кютмек. О да уллу зат чы адамгъа. Салаватовну ондан сонггъу уллу иши буса «Къарачач» деген уллу пьесадыр. Алимпашаны бютюн яратывчулугъунда йимик, бу пьесада да тюзлюк, гертилик ва яхшы хыяллар зулмудан, зулмуну къара гючлеринден уьст бола. Шо ёмакъны уьстюнде этилген иш Алимпашаны итти пагьмусун, татли тилин ва загьматчы халкъны ишине ахыргъа ерли берилген таза юрегин ачыкъ этип гёрсете. Гьали бирдагъы якъдан, озокъда, Темирболат Бийболатовну заманында, Рустамовну заманында, яхшы актёрлар бар заманда ишлеген Алимпаша Салаватов. Дав йыллар, давгъа гетгинчеге ишлеп тургъан, о замангъы Курумов булан, Барият булан, Тажитдин Гьажиев булан, Саиднуров, вот, Гамит Рустамов. О биринчи поколение булан, яхшы артистлер булан, яхшы режиссёр булан ишлеген Алимпаша Салаватов. Арт вакъти архивлерден ахтарылып, Алимпаша Салаватовну язылып, сагьнагъа онгарылгъан, тек арагъа чыкъмагъан дагъы да уьч пьесасыны атлары эсгериле. Артдагъы вакътилерде архивлерден излей туруп мен Алимпаша Салаватовну дагъы да уьч пьесасын тапдым. Язылып, сагьнагъа онгарылгъан. Шолай малуматлар берилип, «Совет агьлю» деген ва «Душман колхозда» деген ва «Сююв ва намус» деген пьесалары бар. Эсиме геле, энден сонг ахтарывлар эте туруп, шоланы тапмагъа да бизге имканлыкълар болар деп айтып. Алимпаша Салаватов язгъан кёбюсю макъалалары, ону чыгъаргъан асарлары латин тилде яда буса араб гьарплар булан ажам тилде язылгъан. Оланы жыйып, барин де таржума этип, къумукъ тилде яда орус тиллерде чыгъармакъ бугюн бизин борчубуз. Шо ишлерде мен оьзюм болагъан даражада жыйма да жыйгъанман архивлерден, ону латин тилде ва араб гьарплар булан ажам тилде чыкъгъан асарларын. Амма оьзлени пьесаланы гьалиге тапма бажарылмагъан. Пьесаланы бугюнге ерли тапмагъанман, оланы атлары эсгериле. Газетлерде театр къабул этген, сагьнагъа салмагъа деп айтып, пьесаларын эсгерип язгъан. «Совет агьлюде», «Сююв ва намус», «Душман колхозда». Шолай пьесалары бар эсгерилген. Оланы гьакъында газетге язып да, чыгъарма да чыгъардыкъ. Булай ёлукъмагъа башлагъан заманда, онгарабыз, спектакль салабыз деп этген заманда, бизге булай бир насип болуп къалды, театрны архивинде Алимпаша Салаватовну къолъязыву чыгъып гелип къалды. Къарачачны биринчи язылгъан къолъязыву. Буну давгъа гетгинче алдын оьзю язып, режиссёргъа Гьамит Рустамовгъа берген бир варианты. Ахырында оьзюню примечанияларым мен режиссёргъа деп язгъан затлары да бар. Муну язгъан гюню 8-инде 7-нчи айны 41-нчи йыл, Алимпаша Салаватов. Къолда салып театргъа бере. Бугюн бизин къумукъ охувчулагъа етишмеген ва кёбюсю гьали де билмейген, гёрмеген Алимпашаны бир нече китаплары бар. Уллу атабызгъа, атабызны атасы Алимпашагъа чыгъаргъан китаплары, затлары бар, архивлары. Шоланы шунда бирлерин гёрсетмеге сюе эдим. Шу биринчи ажам тилде чыкъгъан къумукъ зат, букварь. Шунда алда затлар, суратлар, затлар да салынып, нечик де этилген. Сонг экинчи масъала, муна, булай китап чыкъгъан, «Биринчи гесек» деп, ажам тилде бу да, 1928-нчи, 29-нчу йылда. Сонг чыгъарылгъан къумукъ тил китап Темирханов да ва Салаватов да чыгъаргъан, «Биринчи гесек» деп. Бу да грамматика булан багъышлангъан къумукъ тил китап. «Грамматика ва орфография» деп. Бу латинча язылгъан. Сонг бар дагъы да эки китабы, бирин оьзю чыгъаргъан, охув китап деп. О, видимо, зат, биринчи классдан дёртюнчюсюне ерли. Алимпаша оьзю чыгъаргъан муну. Экинчиси китап Темирханов ва Салаватов бирче чыгъаргъан. 1934-нчю йылда. Сонг бар мунда «740 поговорок и пословиц» къумукъча. Бу да ажам тилде чыкъгъан. Буланы гьали, Аллагь буюрса, гележекде чыгъарма сюебиз. переводун этип, шулай хыяллар, умутлар бар. Сонг шунда шу записной книжкалары, затлары бар. Шоланы да къарап, тергев этип, переводларын этип, бирлери латинча, бирлери ажамча, шоланы да чыгъарма сюебиз. Суратлары бар мунда, бир-бир чыкъмагъан. Оланы да зат этме сюебиз, онгарып, Аллагь буюрса. Къарап, излеп турабыз, боланы, бир-бир затланы атабыз яш заманына алып чыгъартайыкъ, зат этейик деп, шолай бир-бир затлар ёкъ болгъан, шоланы къарап, излеп табып, гьали, Аллагь буюрса, энден сонг чыгъарма зат этме сюебиз. Бир-бир адамлар айта магъа, шулай бир-бир язгъан Алимпаша затлар бар, шолагъа къарап, ахтарып, шону ахырына чыгъарып, бизин гележек халкъыбызгъа, маданиятыбызгъа пайда болагъан кюйде шолай этмеге сюебиз, Аллагь буюрса. Энден сонг эсделикге къалагъан кюйде халкъыбызгъа. Мен архивлерден тапгъан ону «Биринчи гесек» деген китабын, ону къумукъ тилге гёчюрюп, къумукъ, рус алфавит булан чыгъарма да чыгъарды. Амма гьали мен бирдагъы «Экинчи гесек» деп экинчи китабын тапгъанман. Бугюнге ерли рус алфавит булан охувчулагъа етишмеген. Шону уьстюнде де ишлеп, бизин алимлени кёмеклиги булан чыгъармагъа борч алгъанбыз. Алимпаша Салаватов греческий мифологиядан кёп асарланы ва белгили рус язывчуланы асарларын да къумукъ тилге гёчюрген. Кёбюсю охувчулар, адабиятчылар да билмей бугюнге ерли, Алимпаша Салаватов греческий мифологиядан да кёп асарланы къумукъ тилге гёчюрген. Фадеевни гёчюрген, Тургеневни гёчюрген ва олай башгъа рус язывчуланы да къумукъ тилге гёчюрюп, 30-нчы, 40-нчы йылларда яш наслуланы олар булан таныш этген. Олар буса чыкъгъан басмадан латин тилде яда буса арап гьарплар булан ажам тилде. Шоланы бугюн къумукъ тилге, рус алфавитге гёчюрюп, охувчулагъа етишдирмекни гёз алгъа тутгъанбыз мен де ва ону уланы, уланы Арслан да. Алимпаша Салаватовну гюн сайын гючленип барагъан чебер адабият яратывчулугъун хапарсыздан башлангъан Уллу Ватан даву бёле. Бугъар повестка гелгенде, бу оьзю писатель экенни айтмай, намыс этип: «Мени йимик уланлар барагъан ерден мен неге къачаман?» Айтмай, айтгъан буса деп айтады муну бабушкасы Халипат. Алмажакъ эди армиягъа, дейди. Писательлени алмай эди. Башгъалар о заман давдан къачып айлана эди. Бу буса брони де булан, муну шо Айгъазини язгъан саялы, шону постановкалары бар. Дагъыстанны инче саниятыны ат къазангъан чалышывчусу деген ат берилген. Тек бу иш этип, гёнгюллю кюйде давгъа гете. Я, Алимпаша, сени боюнгдан гиччи, сен савлугъунгдан осал, гёзлеринг сакъат. Къайда барасан, неге барасан шо давгъа деп сорагъан заманда, вагь, ярагъан затмы, мен Айгъази йимик уланланы да макътап, суратлап, мен давгъа бармай къалма ярайгъан затмы деп хонтурлана болгъан. Ону шолайлыгъы бек ону юрегини тазалыгъын, ону элге, халкъгъа аминлигин оьтесиз кюйде англата. Ону гьакъда мен Алим Къурумов сав заманда, мискин Алим Къурумов айтып эшитгенмен, ону булан дос болгъан, ювукъ болгъан. О айта эди, мен эсимде бар, шо Алимпаша гетип барагъан заманы, колоннаны артында узун-узун уллу этиклер де гийип, узун шинеллер гийип барагъаны бир де гёз алдымдан таймай деп айта эди о. Уллу Ватан дав башлангъанда къолунда аскерлик борчдан азат этеген документи, бронясы бар буса да, ол гёнгюллю кюйде давгъа гете. Ол шо заман халкъыны къысматы чечилегенде ягъада да туруп болмагъан. Ону умутлары уллу, хыяллары хыйлы болгъандыр. Дав башланып битгинче давгъа барма сюе. Булай добровольно деп айта, оьзю чакъырмаса да давгъа, оьзю барма сюе, сюегени. О заман 41-нчи йыл, 42-нчи йыл особенно Дагъыстандан халкъны давгъа алмай эди, чакъырмай эди. 43-нчю йыл 30-нчу январда решение чыкъды Дагъыстандан призыв этмеге адамланы. О да чыкъгъаны, бизинкилер язып обкомдан Сталинге. Сталин ихтияр берген. Шондан сонг чакъырма башлагъан, кёп адамланы чакъыргъан давгъа бизден. 180 минг адам давгъа гетген, яртысы оьлген. Шо оьлгенлени арасында Алимпаша да бар. Намус этип оьзюню яхшылыгъындан, шолай армиягъа гетип, пакъыр давда къалды. Шо Ростовну Донуна пароходда, шонда батгъан деп айтылар да. Алимпаша шонда да, давда болгъанда да шолай таза адам болуп чыкъгъан. Оьзюню ёлдашларына, оьзю булан дав этегенлеге кёмек этме къарай болгъан. Шолай бир примерни язып гёрсетген ёлдаш да шо Ибрагьим Керимов булан шолар ёлукъгъан давда. Алимпаша шогъар оьзюню къолуна алып гёрсете: муна етти бюртюк, бай бюртюк менде бар. Булар бек ач болгъан. Шону ашайыкъ, дей. Уьчюню сагъа беремен, уьчю магъа къала. Бириси запас болсун, дагъы да къыйын болса, шону экибиз де ашама къарарбыз, чайнарбыз, яда бирев ашар, дей да. Бере, айта: тек ону ашап къойма, ютуп къойма, чайнап тур бирисин, гьар бирисин чайнап тур. Шолай, шо кюйде къыйналгъанда да, бир-бирине кёмек этип, шолар давда сав къалгъан. Тек о заман къалгъан буса да, артда да парахат болгъан, гетген бизин учун. Алимпаша Салаватовну къумукъ халкъгъа ва адабиятгъа этген къуллугъу бек уллу ва сыйлы. Алимпаша Салаватовну бары да къуллукълары халкъны эсинден бир заманда да таймажакъ.